devons-nous en attendre un autre? Czy mamy czekać na kogoś innego? Par deux fois, 2 razy. les disciples de Jean-Baptiste portent cette question. Uczniowie Jana Chrzciciela zadają to pytanie. Et c'est une bonne question. To jest dobre pytanie. Devons-nous en attendre un autre? Czy mamy czekać na kogoś innego? Nous vivons cette retraite, Przeżywamy rekolekcje, on vit des choses. przeżywamy ważne rzeczy. Est-ce qu'on doit en attendre encore d'autres? Czy mamy czekać jeszcze na coś innego? On vit cette expérience, demain on en vivra d'autres. Dzisiaj przeżywamy takie doświadczenie, jutro przeżyjemy inne. Quelle est la valeur de ce qu'on vit ici? Jakie jest znaczenie tego, czego tutaj doświadczamy? Alors il y a cette première lecture. I odpowiada nam na to pierwsze czytanie. Et dans cette première lecture, je ne sais pas si vous avez remarqué, W pierwszym czytaniu, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, le Seigneur répond. Pan odpowiada. Je suis le Seigneur, il n'y en a pas d'autre. Ja jestem Panem i nie ma innego. Et les apôtres ont posé 2 fois la question, les disciples. Uczniowie zadali 2 razy to pytanie, Et dans la première lecture, il y a 3 fois la réponse. a w pierwszym czytaniu 3 razy pada odpowiedź. Comme si le Seigneur disait, Tak jakby Pan nam mówił, il n'y en a pas d'autre. nie ma innego. Cette retraite que l'on vit, Te rekolekcje, które przeżywamy, elle est un centre pour nous. są dla nas czymś centralnym. Le Seigneur est ici et maintenant. Pan jest tu i teraz Et il nous donne sa grâce. i daje nam swoją łaskę. Et il nous a donné sa grâce dès dimanche soir. I już od niedzieli nam jej udzielał. Il nous a appelés à être des jeunes ardents lundi soir. Wezwał nas do tego, żebyśmy byli młodymi ludźmi pełnymi zapału. Il nous a hier fait grâce de sa miséricorde. Wczoraj obdarzył nas swoim miłosierdziem Et ça change nos vies. i to przemienia życie. Quelle joie de célébrer la miséricorde. Jaka radość z tego, że możemy świętować miłosierdzie. Et aujourd'hui, Dzisiaj nous sommes invités à répondre à cette question. jesteśmy zaproszeni do tego, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Pas avec nos lèvres, Nie tylko naszymi ustami, avec notre cœur. ale naszym sercem. On a envie de dire à Jésus, Mamy ochotę, żeby powiedzieć Jezusowi: Seigneur, il n'y en a pas d'autre que toi. Panie, nie ma innego, jesteś tylko Ty. Jésus, tu es l'unique. Panie, Ty jesteś jedyny. Tu es celui qui me remplit. Jesteś tym, który mnie napełnia. Et vous avez remarqué dans cet évangile Zauważyliście, że w tej Ewangelii que Jésus dit aux disciples, regardez autour de vous, Jezus mówi uczniom: rozejrzyjcie się, spójrzcie wokół siebie, écoutez, posłuchajcie, ouvrez vos yeux. otwórzcie oczy. Et Jésus rappelle en fait un passage d'Isaïe, Jezus przypomina fragment z Księgi Izajasza, mais sans dire le début. ale nie mówi tego, co jest na początku tego fragmentu. Il invite les disciples qui sont pétris par la parole de Dieu On zaprasza uczniów, którzy są utworzeni przez Słowo Boże, à se rappeler le début. kształtowani, żeby sobie sami przypomnieli, co było na początku. Le début est celui-ci. I początek jest następujący. L'Esprit du Seigneur est sur moi, Duch Pana spoczywa na mnie, parce que le Seigneur m'a consacré par l'onction. bo Pan mnie namaścił, poświęcił mnie swoim namaszczeniem. C'est la prophétie qui s'accomplit. Oto wypełnia się proroctwo. Les aveugles retrouvent la vue, les boiteux marchent. Ślepi widzą, chromi chodzą. Et nous aussi, I my również on est invités à la même chose. jesteśmy zaproszeni do tego samego. On est invités à ouvrir les yeux Do tego, żeby otworzyć nasze oczy à cette présence du Christ na obecność Chrystusa et à lui dire oui. i żeby Mu powiedzieć tak. C'est le meilleur truc qu'on peut faire dans sa vie. I to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić w życiu. Dire oui à Jésus. Powiedzieć Jezusowi tak. Jésus, je te dis oui. Jezu, mówię Ci tak. Alors vous voyez, des fois, les jeunes, on a une mauvaise habitude. Czasami młodzi mają takie złe przyzwyczajenia. On pense que ceux qui ont dit totalement oui, Myślimy, że ci, którzy tak całkowicie powiedzieli tak, ce sont les prêtres, to są księża, les religieuses, zakonnice, mais c'est pas du tout biblique ça. ale to w ogóle nie jest obraz biblijny. Parce que Jésus, il se retourne vers les foules qui le suivent Bo Jezus mówi do tych tłumów, które za Nim idą. et il dit, si tu ne me préfères pas, tu ne peux pas me suivre. I mówi, jeżeli nie będziesz mnie wolał bardziej niż wszystkich innych, nie możesz iść za mną. Jésus n'est pas en train de les gronder. Jezus ich nie przywołuje do porządku. Il dit simplement, moi je te donne tout Mówi po prostu, ja daję Ci wszystko. et c'est
tu veux vivre cette communion, il faut que tu donnes tout. Jeżeli chcesz być w jedności ze mną, też musisz wszystko dać. Il faut que tu dises oui. Musisz powiedzieć tak. Il faut que ce oui de ton baptême quand tu avais quelques mois, Musisz to twoje tak z twojego chrztu, który przeżyłeś jak miałeś kilka miesięcy, et que quand on t'a baptisé, tu as fait areux, i kiedy cię chrzczono, powiedziałeś tylko gla gla gla, areux. ary. T'es petit, quoi. No byłeś mały. Il faut redire ce oui Musisz jeszcze raz powiedzieć twoje tak, pour qu'on soit connecté au Christ, żebyśmy byli połączeni z Chrystusem, pour que sa grâce passe. żeby Jego łaska mogła przejść. Et Jésus nous invite à le reconnaître comme l'unique, I Jezus zaprasza nas do tego, żeby uznać, że On jest jedyny, à être consacré, żebyśmy byli Jemu konsekrowani, poświęceni. chacun de nous. Każdy z nas. Cet appel, il est ici et maintenant pour tous. To powołanie jest skierowane do każdego z nas, tu i teraz. Il ne faut pas se dire, bon, je vais suivre le Seigneur un peu le dimanche, Nie mamy sobie powiedzieć, że no będę szedł za Panem w niedzielę, mais en fait, il y a ça et ça et ça, ça ne peut pas bouger. ale mam takie rzeczy w życiu, to i tego raczej nie Il zmienię. y a ma copine, mon copain, Jest mój chłopak, moja il y dziewczyna, a mes études, moje studia et il y a Jésus. i Jezus. Il y a un petit problème. Jest taki mały problem. C'est que là, il n'est pas l'unique. To znaczy, że Jezus nie jest jedyny. Il ne peut pas nous donner toute sa grâce. Nie może nam dać całej swojej łaski. Je ne vous demande pas d'être une religieuse ou un prêtre, Naprawdę nie proszę was o to, żebyście się stali księdzem albo zakonnicą, mais de dire oui à Jésus. ale żebyście powiedzieli tak Jezusowi. Dire oui à Jésus. Powiedzieli tak Jezusowi. C'est la meilleure chose qu'on peut faire dans nos vies. To jest najlepsza rzecz, jaką można w życiu zrobić. Et c'est ici et maintenant. To jest na tu i teraz. Alors demandons vraiment cette grâce dans cette Eucharistie. Prośmy o tę łaskę w czasie tej Eucharystii. Que nous vivions ce soir une soirée de la consécration, Żebyśmy dzisiaj przeżyli wieczór konsekracji, sans peur, bez obaw. parce qu'on sait que Jésus nous aime. Bo wiemy, że Jezus nas kocha. On l'a vécu hier. Przeżyliśmy to, doświadczyliśmy tego wczoraj. Mais disons-lui oui. Powiedzmy Mu tak. Offrons-lui telle partie de notre vie. Ofiarujmy Mu tę czy inną ważną część naszego życia. Vous savez, j'aime bien dire quelque chose. Ja lubię opowiadać te historie. Il y a beaucoup de choses que j'aime bien dire, mais surtout une chose.